Dyn ni'n teulu eithaf nodweddiadol. Mae gen i ddwy ferch, Emma a Nia, ac maen nhw'n plant eithaf prysur. Dyn ni'n hoffi wneud pethau fel teulu, fel mynd i'r parc neu'r traeth. Pan rydyn ni'n mynd mas i llefydd cyhoeddus, dyn ni'n gosod cyfyngiadau ac mae'r plant yn dilyn rheina. Er enghraifft, dim mynd yn rhy bell i ffwrdd, dim mynd off ar ben ei hunan a dim mynd off gyda pobl dieithr. Mae'r plant yn hoffi chwarae dychmygus. Maen nhw'n hoff, hoff fawr o dychmygu bod nhw mewn gwahanol lefydd. Maen nhw'n hoff iawn hefyd o creu sioeau gymnasteg yn yr ardd ac allan yn y parc.